Él me mintió. Él me dijo que me amaba. Uy, ojalá esta niña haya arreglado la casa. Yo le dije que arreglara la casa, que nos íbamos temprano. Dios mío, ay, mi cabello. Ay, esta niña ojalá que haya arreglado la casa. Ay, Dios mío. Uy, el secador. Sofía, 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 hija. Dios mío, esta niña no escucha.